Kok susah tolong batolong, kok sakit silau mengilau, kok mati jangwak menjangwak. Santano anggan rang batanam di malah mungkin kemanuai manggatok sajo tekan dapat. Imbawan nurang tak beturui, saruannya intak bajalang, giliran tiba diawak orang malingah kasadunyo itu hukum masyarakat. Coba simak si pantun kona. Sarami-rami rang dibalai anak rajo kalalujo, sasampi-sampi bangkalai masyarakat disambia jo. Mangkunya sanang hati ayah nak. Pandai berkisah dinarumi, walau baalah kasampinya orang banyak dipertenggangkan. Pai ke surau pengajian, hadiri baralek jamu satu kumpulan juarisan. Tiba sakit kematian, musibah juga kemalangan, sudiro turui tanduru suah isi pembawa buah tangan menuri uku jangkauannya. Tapi ingat nak, usah pulo terlampau amik tinggal nan wajib dan sunnah. Ulah mencakau anak puyuh tabang merentak burang nuri dapik pinjai ilang kapak. Dan bak pituah dek nantuo babuek bayak padu-padui, babuek buruak sekali jangan. Dek gilo bermasyarakat asik bajuak peduniaran rapek PKK sampai sanjo jadi pengurus panitia senam menari poco-poco reuni segala macam. Sehingga ko anak lah bak katu anak di rumah centang parenang laki pulang banasi indak siko asa pangkawalanya piak goyang kabinet rumah tanggo. Itu namanya mati karancaan. Usah jan itu biasa-biasa salah. Uku aja jangko jan talampau menggantang jan balanjuang dinan sareng elok manggonya elok. Dan bak pituah dek nantuo baalah nggaran pituahnya. Pakailah sipai parian, sipai parian. Kapai madok kapulang, kapulang madok kapai sama diagak keduanya. Paham kau nak? Paham Mamboya. Baka tu orang cajak pandai pakar nan ahli di bidangnya. Katanya, tanpa niat kejahatan bisa terjadi apabila ada kesempatan. Atau ungkapan orang awak, ijanlah kucing disalahkan ngampang ke samba disantuangnya ulah periwak yang tersimbah. Mau kasihnya ya? Aku tapasiannya. Contoh, orang bataduah di dangau tinggal basuo baju tersangkui bepitih pulau disakunya. Nindak taragu pekia panjang nyo semba barang-barang tu digungguang dibawa pulang. Tak ada niat nak mencilok, tapi dia basuo kesempatan beliau jadi rang pamaliang. Sabaliaknya pulau. Orang singajo pai maliang, nyo kalua bakalam-kalam bajalan mando-ando. Latibo dirusuk rumah, lampu barando tarang duo tipi di anjang mengalak. Orang tapaso balik pulang. Batal terjadi curi maliang, ulah tak ada kesempatan. Itulah sebab karenanya de orang tu siswa. Arih jobala kemaimpo, ingat musibah keterjadi, maka dipintihlah sebelum lanjut dicari sebelum hilang. Mau kasihnya? Ditutui segala kesempatan peluang terjadinya kejahatan. Umpama? Dibuat aturan dalam kampung supaya sekalian anak bujang ikut saratu nama rando diwajibkan lalu di surau. Gunanya? Gunanya mencegah antisipasi mahambek ruang kesempatan asa muasa kejahatan. Sesuai ajaran syarak kaidah di usul fikih, yaitu menghindarkan kemudaratan lebih diutamakan dari mencapai kemaslahatan. Surau adalah karantina. Pemuda anak remaja baik tu pun nan duda anak begini dihimpun lalu di surau di bawah kendali Parik Paga.